Èrampoka ka'issa' sopajâ massra'aghi orèngnga. Ropana akhèrra ghi' èkennèng pèghâ'. Tapè para pamèreng, è neng pangadilan, ropana malèng ka'issa' nuntut. Tor nyatana mennang. Tor sè èrampok ka'issa' ta' andi' ha' kaangghuy nèmba'a malèng ka'issa'. Dhâddhi orèng sè èrampok ka'issa' wajib majâr malèng sè pon ètèmba' ka'issa'. Tor akhèrra ajhuwâl sadhâjâ andi'na kaangghuy majâr parkarana. Tor sè maghâteng para pamèreng, malèng ka'issa' nyatana ta' èokom sama sakalè. È jhâman panèka dhâng-kadhâng ghi' para pamèreng orèng sè sala èpadhâddhi bhendher, bân sabhâligghâ sè bhendher bisa èpadhâddhi sala. Para pamèreng, hokomma Ghustè Allah alindhungi artana orèng, alindhungi bengkona. Mangkana amarghâ hokom ghânèka orèng èangghep bhendher mon abhillâ dhibi'in tor artana, bengkona, tor rèng-orèng sè èkatarèsnanè. Hokomma Ghustè Pangèran aropa'aghi prinsip-prinsip dhâsar sè èparèngaghi hokom tor atoran dâ' ka masarakat ka'issa'. Mon manossa pon atoro' dâ' ka hokom sosial sè èbâdâ'aghi sareng Ghustè Pangèran saperte sè ènyata'aghi è dhâlem Kètab Kaluwaran panèka, maka kaulâ sadhâjâ ta' bhâkal andi'â parsoalan è dhâlem masarakat. Kabâli polè dâ' ka Kètab Kaluwaran, pasal 21 ayat sè katello'. Mon è bâjâ malem bâdâ malèng sè èkennèng pèghâ' teppa'an co-ngèco' è dhâlem bengkona orèng, pas èpokol sampè' matè, orèng sè matè jârèya ta' sala. Tarètan, lamon orèng ngèco', maka orèng ghânèka kodhu akantè'è ponapa sè èkèco'. Mala sampè' bisa ajhuwâl dhibi'na padhâddhi dhunor kaangghuy majâr kawâjibhân ghânèka. Ayat sè kalèma', mon orèng ngowan èbina neng è sèttong tegghâl otabâ kebbhun anggur, dhinèng kèbân jârèya pas ajhâlân sanyamanna bân ngakan hasèlla tegghâlla orèng laèn, sè andi' kèbân jârèya kodhu aghântè'è karogiyân bi' hasèl sè palèng bhâghus dhâri tegghâlla otabâ kebbhun anggurra dhibi'. Coba panjhennengngan tèngghu pamèreng. Lamon bâdâ sapè otabâ dumbâna orèng ghânèka ghi' ngambu ka kebbhunna orèng, arosak kebbhun, maka orèng sè andi' bu-buwân ghânèka kodhu aghântè'è karogiyân sè èalamè sareng sè andi' kebbhun ka'issa'. Ayat sè kaennem. Sapa sè ngodhi'i apoy è tegghâlla dhibi', bân apoyya jârèya laju alatlat ka tegghâlla orèng laèn sampè' makatonon ghândhumma sè ghi' teppa'an tombu è tegghâl jârèya, otabâna ghintèllanna ghândhumma sè ghi' buru èanyè, orèng sè ngodhi'i apoy jârèya kodhu aberri' ghântèna karogiyân. Tarètan, ayat panèka aropa'aghi sèttong atoran dhâsar bagi kasaèna manossa è neng dhunnya panèka. Ghustè Pangèran aparèng hokom dâ' ka Mosa sopajâ bhângsa ghânèka bhâkal dhâddhiyâ conto teladan bagi bhângsa laèn. Ayat 16, "Pa'-sapa sè aghudhâ paraban sè ghi' ta' abhâkalan sarta ngaplong tèdung paraban jârèya, kodhu majâr mas kabin sarta ngabin paraban jârèya." Otabâ lamon bâdâ orèng lalakè' memperkosa paraban ghânèka, maka lalakè' ghânèka kodhu ngabinè paraban ghânèka. Hal-hal panèka tanto bhidhâ kalabân kabâdâ'ân jhâman samangkèn panèka, tarètan, ghi. Ayat 17, "Tapè mon bi' eppa'na sè bâbinè' jârèya ta' ètarèma, lalakè' jârèya ghi' kodhu majâr pèssè sè bânnya'na padâ bân mas kabin kaangghuy paraban." Tarètan, lamon ramana paraban ghânèka ta' nyetujui kakabinan kasebbhut, pamerkosa ghânèka kodhu majâr pèssè kaangghuy dhâddhi ghântè karogiyân sè ampon èalamè sareng paraban ghânèka. Ayat 18, "Sanèyap bâbinè' sè dhâddhi tokang sèhèr kodhu èpatè'è." Jhâman samangkèn panèka ropana pon kasohor, ghi. Orèng pon bânnya' sè nyembhâ iblis, tor kakowadhân-kakowadhân supernatural, otabâ kakowadhân sè è lowar akal. Hal panèka bisa èkarassa nyata è dhâlem odi' bân sabbhân arèna. Ayat 19, orèng sè apolong tèdung bân kèbân kodhu èpatè'è. Jelas dhâri ayat panèka ahubungan kalabân masalah nyakè'è kèbân, nyakè maksodda ghi, sè aparèng buktè talèbât bânnya' kakoranganna manossa panèka è dhâlem tèngka lakona. Artèna jhubâ' tèngka lakona manossa panèka. Anapa Ghustè Pangèran aparèng hokom saperti ghânèka? Sabâb bâdâ pajhât orèng sè ngalakonè kalakowan jhubâ' akantha ghânèka. Ayat 20, "Pa'-sapa sè ngatorraghi kurban ka la-ilah laèn salaènna Sèngko', Pangèran, kodhu èokom matè." Tarètan, tanto saos panèka aropa'aghi okoman sè palèng berrâ'. Lamon atoran panèka ètoro', maka tanto kaulâ sadhâjâ bhâkal odi' è neng masarakat sè bhâghus tanèmbhâng samangkèn panèka. Matè orèng sè ngatorraghi kurban dâ' ka la-alla'an laènna salaènna Ghustè Pangèran dhibi', maka okomanna pon jelas. Sapertèna kejjem, para pamirsa, tapè ghânèka sè teppa'na èpadâpa' sareng Ghustè Pangèran. Ayat 21, "Jhâ' nganèyajâ otabâ ta' adil ka orèng manca. Kaènga'è jhâ' lambâ' neng è Messer bâ'na dhâddhi orèng manca kèya." Panèka atoran bagi orèng laènna sè saè dhâri Ghustè Allah, tarètan. Ayat 22, "Jhâ' nganèyajâ orèng randhâ bân na'-kana' yatim." Dhâbuna Pangèran ampon dhâddhi dhâsar bagi sadhâjâ usaha sè madhâteng kabhunga'an, tor berkat bagi manossa kadhi ponapa rèng-orèng sè malarat ka'issa' kodhu èlindhungè. Ayat 23 sampè' 24, "Mon bâ'na nganèyajâ randhâ bân na'-kana' yatim, Sèngko' Pangèran ngèdhingngaghi sowarana rèng-orèng jârèya mon aserro mènta tolong ka Sèngko'. Sèngko' tanto peggel bân bâ'na bi' Sèngko' èpamatèya è dhâlem perrang, sampè' binèna bâ'na dhâddhi randhâ bân na'-ana' bâ'na dhâddhi yatim." Kaulâ parcajâ jhâ' mon Pangèran alindhungè orèng sè ta' andi' kakowadhân sè nèspa, sè ngalamè parkara sè ta' nyennengngaghi, tor Pangèran mimpin alindhungè orèng sè macem ghânèka. Ayat 1, "Mon bâ'na maènjhâm pèssè ka orèng sè mèskèn è antarana tang ommat, jhâ' akantha tokang maènjhâma pèssè sè mènta budhu ka orèng sè ngènjhâm." Tarètan, lamon bâdâ orèng maènjhâm obâng ka orèng laèn, maka orèng ghânèka ta' ollè mabudhu pèssè. Dhâddhi, ta' ollè mondhut persènan sè rajâ. Ghustè Allah nyata'aghi jhâ' mon ghânèka kalèro, mon pon orèng mabudhu pèssè kalabân persènan sè talèbât rajâna, sabâb ghânèka artèna amanfaataghi orèng laèn sè bhuto. Nah, samangkèn torè padâ maso' dâ' ka Kètab Kalowaran pasal 23, ayat sè partama anyata'aghi, "Jhâ' ngabârraghi sabhârâng sè ta' bhendher, bân jhâ' nolongè orèng sè sala kalabân nyaksè'è bhârâng sè ta' bhendher." Tarètan, tè-atè kalabân pa-ponapa sè èkoca' sareng panjhennengngan. Panèka hokomma Pangèran sè ngator tèngka lakona tèngka ghulina manossa. Mon orèng tokang arasanè ghânèka, jahadda padâ kalabân matè'è, kalabân malèng, kalabân orèng azina. Tapè segghut orèng tokang arasanè ghânèka èangghep ta' dhusa. Ah, biyasa bhâi. Ayat sè kaduwâ', "Jhâ' ro'-noro' orèng bânnya' sè alako jahat otabâ nyaksè'è bhârâng sè ta' bhendher, sampè' kaadilan pas dhâddhi lopot." Tarètan, lamon kaulâ sadhâjâ terro atoro'a dâ' ka hokomma Ghustè Allah, jhâ' sampè' bâ'na noro'è tèngka lakona kabânnya'an orèng sè kabânnya'an ngalakonè kajahadhân. Ghânèka bhâkal maèlanga kalompo'-kalompo' sè padâ salèng ngancam, sè atamba bânnya' è dhâlem masarakat, tarètan. Dhâddhi, jhâ' ro'-tanoro' jahat. Kaulâ onèng abu-dhâbu kalabân kana' lancèng sè ka'dimma kana' ghânèka ngangghuy angghuy sè ronta' sakaron. Kana' lancèng ghânèka ènca'na terro andi'â kabhibhâsan, terro andi'â kamardhika'an, Ta' parlo èator kalabân orèng seppona. Kaulâ dhâddhi kèr-mèkkèr, para pamèreng. Tor atanya ka kana' lancèng ghellâ', "Mon dâ' iyâ, apa bâ'na bângal akalambhi kalabân bidadari sè satèya rèya, Cong? Apa ca-kancana bâ'na bhâkal narèma'a bhunten, Cong?" Lancèng ghânèka ajâwâb, "Bhunten." "Wah, mon dâ' iyâ ongghuna bâ'na ta' andi' kabèbâsan. Bâ'na ta' andi' kamardhika'an, paiyâ, Cong?" Saka'ènto mara adhâbu, "Bâ'na akalambhi kalabân kalambhi saperte jârèya. Tapè bâkto orèng laèn ta' padâ kalabân bâ'na, laju bâ'na ta' nyaman apolong bi' orèng jârèya. Apa jârèya bisa èsebbhut kabèbâsan, kamardhika'an? Kabèbâsan ongghuna bânnè ro'-noro' bânnya' orèng kaangghuy ngalakonè hal-hal sè jahat bânnè saperte ghânèka." Ayat 3. Jhâ' dâ'-bidâ'âghi orèng è dhâlem parkara pangadilan, maskè sè èadili orèng sè ta' andi'. Panghakiman ta' ollè ghun abhillâ dâ' ka orèng sè soghi bhâi. Tapè jhâ' ghun ka orèng ta' andi' jhughân, bânnè abhillâ taron-sakaron dâ' ka orèng ta' andi', bânnè. Panghakiman, kaadilan kodhu èlaksana'aghi kalabân adil. Bhângsa Romawi aparèng ghâmbhârân kaadilan ka'issa' kalabân ghâmbhârânna orèng binè'. Kalem, tapè jhughân matana ètotop. Salèrana ta' abhillâ dâ' ka sèttong orèng bhâi, tor teppa'na nèngghu peddhâng è neng tanang kananna, tor tèmbhângan è neng tanang laènna. Peddhâng artèna jhâ' mon è bâkto panghakiman èlaksana'aghi, bhâkal bâdâ'â okoman èjhâlannaghi. Tèmbhângan artèna jhâ' mon pangadilan ka'issa' adil. Panghakiman kodhu èlaksana'aghi kalabân ta' mandeng pasèra orèng sè èadili ghânèka. Sakalangkong ghi' Ghustè Allah aparèng hokom dâ' ka bhângsa Isra'il parkara Sabbât tor taon Sabbât. Samangkèn ayat 10 tor 11. Nem taon abiddhâ bâ'na ollè namennè tegghâlla bân ngala' hasèlla. Tapè taon sè kapèng pètto' tana jârèya kodhu tenneng. Sataon jârèya bâ'na ta' ollè makompol apa bhâi sè tombu dhibi' è jâdiyâ. Dinah mè' ollè èkala' orèng sè mèskèn, bân karèna mè' ollè èkakan burun alas. Akantha jârèya kèya kebbhunna anggurra bân ka'-bungka'na jaitunna bâ'na. Tarètan, parkara è arè Sabbât. Taon Sabbât tor taon Yobel ka'issa' èjellassaghi lengkap è neng Kètab Imamat. Tapè kasimpulanna, Sabbât aropa'aghi arè sè kapètto' è dhâlem samènggu tor aropa'aghi arè kaangghuy adhântè'. Taon Sabbât aropa'aghi bâkto aistirahat 7 taon sakalèyan bâgi tana, artèna ta' ollè ètamennè. Mon ghânèka sabâ otabâ tegghâl. Taon Yobel jhughân èsebbhut taon kabèbâsan. Bân sabbhân 5 taon orèng Ibrani sè pon massra'aghi dhibi'na dhâddhi dunor, maka è taon Yobel ghânèka dhâddhi orèng bebas. Tana sè pon èjhuwâl èpabâli dâ' ka sè andi'. Tarètan, ghu jhâ' mon rèng-orèng è jhâman samangkèn panèka sè enca'na ajhâlannaghi arè Sabbât, tapè ghun ghellem alaksana'aghi arè Sabbât bhâi, tapè korang parduli dâ' ka taon Sabbât. Nah, abâli polè dâ' ka Kètab Kalowaran pasal 23 ayat 14 sampè' ayat sè 17. Sabbhân taon bâ'na kodhu mabâdâ paraya'an tello kalè kaangghuy ngormadhi Sèngko'. È dhâlem bulân Abib, è bâkto sè la ètantowaghi, bâ'na kodhu araya'aghi pesta roti sè ta' araghi. Carana akantha sè la èparènta'aghi Sèngko' ka bâ'na, sabâb è dhâlem bulân jârèya bâ'na ondur dhâri Messer. Jhâ' ngakan roti sè èraghi saabiddhâ paraya'an sè pèttong arè jârèya. Sabbhân bâ'na entar abhâktè ka Sèngko' kodhu ngèbâ tor-ator. Raya'aghi pesta anyè è bâkto bâ'na molaè molong hasèlla tegghâlla. Raya'aghi pesta rangghung dâun è ahèr taon è bâkto bâ'na makompol hasèlla kebbhun anggur bân kebbhun bu-buwânna. Tello kalè sataon è bâkto èbâdâ'aghi paraya'an jârèya, orèng lalakè'an kodhu dâteng abhâktè kabbhi ka Sèngko', Ghustè Allahna. Tarètan, tello arè è dhâlem sataon, sadhâjâ orèng lalakè' Ibrani kodhu rabu è ajunanna Pangèran è nang Yerusalim è dhâlem tello arè rajâ. Bâdâ tello arè rajâ sè kodhu èraya'aghi. Sè partama, arè Paskah. Sè kaduwâ', arè Pentakosta. Arè sè katello', arè rajâ Rangghun Dâun. Arè Rajâ Paskah èparèngaghi terros kaangghuy ngènga'è kadhi ponapa Ghustè Pangèran pon mèyara bhângsa Isra'il dhâri tola terakhir sè ètoronnaghi neng Mesir, tor pambebasânna dhâri sèksana bhângsa Mesir. Sabellunna ommat Isra'il maso' ka Tana Parjhânjhiyân, hal-hal panèka bhâkal ènyata'aghi sacara ghân-sèttong kalabân rinci, tarètan. Ayat sè 20 sampè' ayat sè 21, "Sèngko' ngotosa tang malaèkat èpajhângngadhâ'i bâ'na, èpajâgâ'â bâ'na è dhâlem parjhâlânan bân èpangèbâ'â bâ'na ka kennengngan sè la èsadhiyâ'aghi bi' Sèngko'." Ghâtèyaghi malaèkat jârèya bân toro' apa oca'na. Jhâ' alabân, sabâb malaèkat jârèya tang otosan, bân malaèkat jârèya ta' kèra nyapora pa-sapa sè alabân. Pasèra malaèkat ka'issa'? 1 Korintus pasal 10, maksodda ayat sè ka-4. Sareng ngènom nom-ènoman rohani sè padâ, sadhâjâ padâ ngènom dhâri ghunong bâto rohani sè asarengngè rèng-orèng ghânèka. Ghunong bâto ghânèka èngghi panèka Almasih dhibi'. Ayat 9 sè 10 dhâri 1 Korintus pasal 10. Sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ ta' kèngèng ba'-nyoba' Pangèran akadhi sabâgiyân è antara rèng-orèng ghâpanèka lambâ'. Kantos rèng-orèng ghânèka padâ matè èkèkkè' olar sè mandhi opassa. Sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ jhughân ta' kèngèng aseddhiyân akadhi sè èlakonè sabâgiyân dhâri rèng-orèng ghâpanèka lambâ', kantos padâ èpatè'è sareng malaèkat maot. Panjhennengngan enga', tarètan, jhâ' mon Ghustè Yesus sè kodhu èta'atè. Artèna jelas jhâ' mon sè èkamaksod èngghi panèka Ghustè Yesus. Paju ayat 23 sampè' ayat sè 33. Sè ka'dimma bhângsa Isra'il ta' ollè mabâdâ parjhânjhiyân kalabân penduduk sè bâdâ è neng tana ghânèka otabâ sareng penduduk laènna, tarètan. Kaulâ maosa kaangghuy panjhennengngan ayat sè 32, tarètan. Jhâ' mabâdâ parjhânjhiyân bân sabhângsa jârèya otabâna bân la-èllana. Rèng-orèng jârèya jhâ' bâgi neng è naghârâna bâ'na, sopajâ bâ'na ta' nyembhâ ka la-ellana bân aghâbây dhusa ka Sèngko'. Mon bâ'na nyembhâ ka la-èllana sabhângsa jârèya, bâ'na tabluso' ka lalem jebbhâk patè. Tarètan sè èkatarèsnanè sareng Ghustè Yesus Kristus. Bhângsa Isra'il ta' kèngèng, ta' ollè èlarang mabâdâ parjhânjhiyân-parjhânjhiyân kalabân penduduk sè bâdâ è neng tana Isra'il. Jhughân kalabân bâdhi-bâna penduduk ghânèka. Yosua èangghep kalèro è bâkto mabâdâ parjhânjhiyân kalabân bhângsa Gibeon. Yosua ta' nyalidiki ghâllu. Tanto saos, tarètan, sè dhâddhi sabâb bhângsa Isra'il akhèrra èbuwâng ka Babel dhâddhi dunor amarghâ bhângsa ghânèka ampon nyembhâ brahala tor alayanè bâdhi-bâ bhângsa laèn. Artèna, bhângsa ghânèka ampon ta' parduli kalabân parèngeddhân sè ampon èpadâpa' sareng Ghustè Pangèran è dhâlem kètabbhâ. Tarètan, laju kadhi ponapa sambhungan